Tini ingke paisuk paijak iko darasungni dragon fruit kaima phayo iko yang nago naimano cikon ko kaima besi baru ya kongko iko yang nago dragon fruit gangke tabok norong no mugana iko sign book rok kaham ke naimana na iko yang nago o jaga wa 130 ta ni sawa iko cikon ko lotomna naibeka iko mas kaisa rongna kaimani iko yang logo wati rogo phai tongo iko mungka sejna yang go kinar rok kuai kisak tongo iko yang logo nai khangke nai thothok ngino tongkha yang logo cikon no kisa tongo iko yang logo ngke bathai thai khangke mam nong me aro yang logo kendo ko mama soni musuro yang logo naik sa kuai bagan rok bai masangi tongkha iko borong rok bai o jaga o ngke tomo salo butongo o yang hadu rogo borong ni tok tongo iko dragon omong ngke to logi sekhangka iko boni yarung ro iko naidi iko yarung ro ko phajak ni thongbai ka iko morong khe kai tongo tabu bo kaina nai tongo ayang saka rogo thangna nai tongo iko yang rogo nai thok ni tongkha bagang kutonga iko yang rogo khe lokbai kha omro mas kaisrong na kam kaimani iko yang rogo saburong lokbai masang ni tongkha iko yang tingai khangkha berai no masang jak yang pegi sapnu kana norona iko naidi ha singi tong pura naithok he I nogrok wai rok yang jaga wa 130 ta kangke yang bertongo o jaga bo simia khaimani yang rok ka khiat rok tongo tabok ayang sakawo thangi nai angke o jaga ni he norong mangna jaga ni tabong ke yang sakawo thangna nai tongo yang bo kaijak tongo toba tabok thangi nai dara songkhangke twijak manai I oro rogo tonjak iko yang rogo iko nai manana iko nai tongdi joya karai yang rogo ke borong ro iko tabong ke thangi tongo iko kheto kinar pura yang go bo kaijak no tai bise tongko kaibe ya kho iko oro rogo tongjak pilar iko reng jagi bathak lai tongkha iya bahubali kenai nango omono tina ne saksong kai paya bahubali phano se lengnai omono iko yang go cikon satama bereng yang kaya 2 sapta rong na kaimani o jaga ngai koita tong tabo kai bisa utong o jaga wa ko kai chang nai ta orang ke 150 ta ni sawo iko phanthau ro butongo phanthau burung iko phanthau kisa beram kana o phanthau rong kai bithiro ro jagi aba om hainongo iko yang nai iko
buka buka omong ke omoni experience thangka biom thangka buka iko omoni ayu ses omono dukchi dong thangka Mikong mau potong ada. Apa kayak berapa kayak nana? Ora. Mikong dah apa? Orang kan mikong ropong. Bagan do, borong do, ikut hairik do, yang rokok kuai gerung. Iko pas ini tong kayang go line kai kaijak map to map angka norong nogo makna tini ni dragon fruit nai mane omo wana masing sa kai kaijak nai line to line kai iko yang nogo abong ke kifiri tongo wati ro kaijak nokaro bo somjak noro no kaham kai phnugi manleya omo torkha torei rogoi bathai thaipru rotai waisa nailaya na choyar kari naitungdi ngai tabong khe jeng kifiri tongo iko yang nogo kifir sinai tabong khe amsungno angka tinini joratei paikha hambai naitongma bagai